õhtust, head vaatajad! On suur rõõm taas teiega kohtuda, aga samas tuleb tõdeda, et sel aastal on Tallinna Panoraam viimast korda eetris. Valmistume jõuludeks ja kutsume teidki osa saama meie tänastest jõululugudest. Tallinna kaasav eelarve toob linnaruumi juurde rohelust, välijõusaale ja mugavusi puhkealadele. Me tegelikult kirjutasime selle projekti juba eelmise aasta konkursi jaoks ja siis me ei pääsenud hääletusele, aga sellel aastal pääsesime ja kui see töö võitis, siis mul oli isiklikult ikka väga hea meel ja kõigil meil, kes olid projektiga seotud. Kuidas veedetakse jõule Tallinna laste turvakodus ja sotsiaalmajades? Võib-olla igal inimesel ei ole sellist inimest, kes talle tuleks külla või saadaks talle kaardi. Ja vaadake, poest ostetud kaart on midagi teine, kui on oma kätega tehtud kaart. See annab hoopis teise tunde juurde. Millised on meie inimeste jõulusoovid? Mina elan küll lootuses, et ühel ilusal päeval need jamad lõpevad otsa ja me saame oma rahuliku eluga jälle edasi minna ja naeratada ja tunda ennast võimalikult hästi. Jõulude ajal on olulised märksõnad kodusoojus ja turvatunne. Paraku leidub aga neid, kelle jaoks on ühel või teisel põhjusel need võõraks jäänud. Kuidas tähistada jõule siis, kui sul kodu polegi? Ene jaoks on need Männiku sotsiaalmajutusüksuses teised jõulud. Naise sõnul tekitavad temas jõulutunde väikesed asjad nagu näiteks jõulukaktus aknalaual või taevast langev lumi. Ene leiab, et jõulude ajal võiks igaüks teha ka väikese heateo, sest just heategude kaudu sünnivad jõuluimed. Nii otsustasidki Männiku sotsiaalmajutusüksuse elanikud juba novembri alguses hakata meisterdama jõulukaarte Iru vanadekodu elanikele. Sellise mõttega, et vanadekodu on vanadekodu ja võib-olla igal inimesel ei ole sellist inimest, kes talle tuleks külla või saadaks talle kaardi. Ja vaadake, poest ostetud kaart on midagi teine, kui on oma kätega tehtud kaart. See annab hoopis teise tunde juurde. Teistele inimestele ma sooviksin valgeid jõule. Ma sooviksin rahulikku õhtut ja kas või oma perekonnas, kui kokku saada, kui suurema seltskonnaga. No, jõulud on selline kodune püha, et rohkem peetakse tervist kõigile ja no kõike head. Männiku sotsiaalmajutusüksusest tulevad jõulud tänavu nagu ka mullu teisiti kui varasematel aastatel. Ilma suurema kogunemiseta ja tagasihoidlikult. Küll aga tunnevad sealsed elanikud rõõmu advendiaja toiduprojektist, mil üheskoos valmistatakse kolmekäiguline pidusöök. Ma vaatasin, et kliendid särasid. Nad said midagi teha. Midagi muud, mida nad tavaliselt ei tee. Ja see meeldis neile. Märkame üksteist ja mingil määral nagu püüame ka rohkem nagu klientidega jõuludest rääkida. Ja kliendid hea meelega räägivad jõuludest, kuidas nende jõulud on, millised rasked ajad on, millised head ajad, millised jõulud on neil rõõmsad olnud. Et hea meelega räägivad ja jutustavad oma lugu. Sõpruse sotsiaalmaja elanik Ilmar ütleb, et temast tekitavad jõulutunnet rikkalikud jõulutuled, mida võib igas Tallinna linnaosas silmata. Kui tahad endale jõulutunnet, siis saab vanalinnas jalutada ja kohvikutes või kuskil ikka. Seal on igal pool jõulutunne üleval. Ilmari jõulusoov on aga siiras ja südamlik. Rahulikku meelt ja tervist ja vastupidavust. Rõõmu uude aastasse. Koht, kus jõuluõhtul püütakse luua võimalikult kodune atmosfäär, on Tallinna laste turvakeskus. Lilleküla üksuses on ettevalmistused jõuludeks täies hoos. Koos õpitakse luuletusi ning ka jõulukuusk on juba ehitud. Jõuluõhtul plaanitakse süüa traditsioonilisi jõuluroogasid ning vaadata mõnd toredat lastefilmi. Kokku veedab seal oma jõuluõhtu umbes 10 last. Ja kuna meil on erinevad lapsed näiteks, siis me proovime rääkida erinevatest kultuuridest, kuidas seda jõulud on nii Venemaal, nii Eestis kui ka teistest riikidest ka. Kõik, mis siin tehakse, et just me tahame seda et nagu kodus oleks. Soe, mõnus, tore ja see kaitsetunne ka oleks siin ja rahutunne.
loomulikult ei jää jõuluõhtul tulemata ka kingitused. Meil on erinevad sponsorid, kes iga aasta toovad midagi, siis on ka lastekaitse poolt kingitused, siis on ka need vanemad, kes ikka mäletavad enda laste eest ja toovad siia ja erinevad firmad ja iga aasta midagi toovad meile ka. Abivajajaid on meie ümber aga väga palju. Näiteks Tallinnas osutab Toidupank iganädalaselt abi umbes 8000 inimesele. Sinna hulka kuuluvad ka sotsiaalmajutusüksuste elanikud. Sel aastal jagab Toidupank jõulupakkidesse väga mitmesuguseid toiduaineid. Nagu näha, siin on moosi, konservid, suhkur, riis ja väga palju maiustusi isegi. Väga suur tänu kõigile organisatsioonidele on tehtud toidukogumisi selleks, annetatud raha, ka toidupangad ise on ostnud toitu, ja loomulikult kõigile headele inimestele need toidukotid siis puuduskannatavatele inimestele saavad tehtud. Kõik, kes soovivad jõulueel ka omalt poolt väikese heateo teha, saavad annetada läbi suuremate e-poodide nagu Barbora, Coop, Selver või Rimi. Täpsem info on leitav Toidupanga kodulehel. Lisaks võib Rimidest leida ka kärusid, kuhu saab abivajajatele toitu jätta. Sel nädalal selgusid Tallinna kaasava eelarve võitjad. Seekord eelistasid pealinlased ideid, mis toovad linnaruumi juurde rohelust ja välijõusaale. Kõigest sellest kohe lähemalt meie järgmises loos. Haabersti kaasava eelarve võiduidee elluviimine muudab suvitajate elu Kakumäe rannas kordades mugavamaks. 5 kohaliku elaniku poolt esitatud ettepanek oli rajada randa paviljon, kus oleksid tualetid, välidušid, joogikraan, lukustatavad kapid ning lisaks ka ema ja lapse tuba. Kuna me ise elame siin Kakumäe ranna lähedal ja ka külastame seda randa väga tihedasti, see on ilus, koos perega, koos lastega. Ei ole meil siin korralikke käimlaid ja pesemisvõimalust peale suplust ja sinna juurde veel kuuluvaid asju, mis oleks elementaarne teenus, mis oleks nagu rannas olemas. Me tegelikult kirjutasime selle projekti juba eelmise aasta konkursi jaoks ja siis me ei pääsenud hääletusele, aga sellel aastal pääsesime ja kui see töö võitis, siis mul oli isiklikult ikka väga hea meel ja kõigil meil, kes olid projektiga seotud. Üle linna olid hääletusel edukad veel mitmed teisedki projektid, mis toovad puhkealadele mugavusi juurde. Lasnamäel näiteks võitis idee, mis näeb ette rohkem avalikke tualette parkidesse. Kristiines tuli aga esimeseks Ott Kiivikase esitatud idee rajada linnaossa 3 tipptasemel välijõulinnakut. Idee võtta osa siis kaasava eelarve projektist tekitas ikkagi olukorrad ise. Praeguse plaani järgi on plaan sellised innovatiivsed jõuseadmed, mida me näeme siin ka Taamal. Me oleme praegu Haabersti küll nii-öelda raba ääres neid näitamas, aga see on ka tegelikult eelmise aasta kaasava eelarve projekti tulemus ja nagu näete, inimestele see idee meeldis ja need on siin väljas. Aga tegelikult samad Omnitsimi seadmed on plaan sinna ka panna ja innovatiivsus seisneb see, et nende peale saab täpselt samasugust treeningut teha nagu sisejõusaalis. Ettepaneku järgi hakkaksid välijõusaalid paiknema aadressitel Tedre 58, Sõstra 1A ja Kännu 86. Koroonaviiruse ajastul üha rohkem inimesi soovibki treenida õues ja teha erinevaid tegevusi õues ja kui see projekt nüüd 2022. aastal ellu viiakse, siis see kahtlemata rikastab treeningvõimalusi Kristiines. Ka Mustamäel osutus võiduideeks välijõusaal, mis rajatakse Sütiste metsa. Põhja-Tallinnas kogus kõige enam hääli aga Jaapani-pärane minimets. Kesklinna võiduidee toob linnaruumi juurde rohelust ja puid. Ma tahaksin tänada kõiki, kes selle tagasihoidliku ettepaneku eest hääletasid. Seda peab vaatama, kas mõni allee vajab uuendamist või mõni põnev ristmik võib-olla võimaldaks sinna kõrghaljastust lisada. Et seda peab vaatama siis sõltuvalt puuliigist, kohast, kuhu teda istutatakse. Nõmmel anti enim hääli Nõmme suusahüppetorni K50 visioonile, kuid linnaosas pääses löögile veel teinegi projekt. Sellega rajatakse Nõmme rongi- ja bussipeatustesse juurde rattaparklaid. Pirital võitis inimeste poolehoiu idee rajada Pirita Majandusgümnaasiumi õuealale koolipark.
Need, kes paraku jäid teiseks, et nendel ka ei tasu kurvastada, kindlasti tugevamate häälte nii-öelda saagipüüjatega, ideedega me läheme kindlasti edasi ja proovime realiseerida ka võib-olla 1 või 2 ideed lisaks, mis kaasava eelarve hääletusel nii-öelda lauas olid. 8 linnaosas oli hääletusel kokku 132 kaasava eelarve ideed. Hääletusel osales kokku üle 11 000 Tallinna elaniku. On näha, et inimesed saavad aru, mida nad valivad, nad saavad aru, mis on kaasava eelarve kontseptsioon ja tulevad ka vastavad ettepanekud. Ja me näeme, et aasta jooksul me suudame kõik need ettepanekud ka ellu viia. Selleks on nii vastavad vahendid kui ka piisavalt aega. Tallinna kaasava eelarve realiseerimiseks on kavandatud 1 miljon eurot. Võiduideed viiakse ellu järgmise aasta jooksul. Millised on meie inimeste jõulusoovid? Mina elan küll lootuses, et ühel ilusal päeval need jamad lõpevad otsa ja me saame oma rahuliku eluga jälle edasi minna ja naeratada ja tunda ennast võimalikult hästi. Lõppev aasta Tallinna suurimad võidud vaatavad tulevikku. Meie linnal on siit kaasa võtta nii võit Euroopa rohelise pealinna konkursil kui ka UNESCO muusikalinna tiitel. Ma ei kahelnud hetkegi, et see UNESCO muusikalinn meile sobib. Kuidas saavad kõigi tervisemured lahendatud pühade ajal, mil perearstiabi ei ole kättesaadav? Tallinna Panoraama tagasi ja jätkame saadet siin jõuluturul. Jõulude ajal on ikka põhjust lõppevale aastale tagasi vaadata. Külli Mariste teebki nüüd tagasivaate aastale pealinnas, mis tõi kaasa mitmeid väga tähelepanuväärseid võite. Lõppeval aastal jõudis Tallinn kauaoodatud verstapostini. Lahtis 9. septembril toimunud Euroopa rohelise pealinna finaalis võideti 2023. aasta Euroopa rohelise pealinna tiitel. It's my great pleasure to announce that the 2023 European Green Capital is... Let me have some water. Alan, congratulations! Tallinn on olnud Euroopa rohelise pealinna finaalis 3 korral. Seekord aitasid võidu tuua roheline linnakeskkond, rohepöörde strateegia, puhas õhk ja roheline transport. Isegi kui seda tiitli ei oleks, siis me jätkaks seda tööd igal juhul. Sest minu arvates rohepööre ei ole lihtsalt ilus kaasaegne kontseptsioon. Tallinna rikkalik ja mitmekesine muusikaelu viis pealinna järgmise aasta UNESCO muusikalinna tiitlini. Tallinna tegevuskava sai kandideerimisel pea maksimumpunktid. Ma ei kahelnud hetkegi, et see UNESCO muusikalinn meile sobib ja et me selle saame. Üle 40 erineva muusikaorganisatsioonide läbi viidud ajurünnakute põhjal sündisid ideed ja mõtted, mida hakata järgnevatel aastatel ellu viima. Kahtlemata on seal seesama rahvusvahelisuse ja kvaliteedi tõstmise võimalused, uued digilahendused, digivõimalused, publiku järelkasv. Sel aastal täitus ka teatriinimeste kauaoodatud unistus Linnateatri juurdeehituse algusest. Teatrikompleksi renoveerimist on oodatud ja planeeritud pikki aastakümneid. Teatripäeva eel andis Elmo Nüganen Tallinna Linnateatri peaukse võtme sümboolselt ehitajale üle. Kui ehitad maja, tee sellele suured aknad, et päikese selged kiired sisse neist paistma ei lakkaks. Lai 23 teatrimaja sisehoovi valmib uus 350-kohaline põrgulava koos lavatorniga, 130-kohaline Blackbox ning vabaõhulava 500 vaatajale. Sajandi ehituse tiitlit vääriv uus teatrikompleks valmib 2023. See tasand, kus me praegu seisame, see saabki olema siis see 0 tasapind ka sellel vabaõhulaval. Et me ei lähe mitte auku, vaid me oleme 0 tasapinnal, ehk siis maaga tasa.
linnateatris toimusid sel aastal ka teised muudatused. Alates 1992. aastast teatrit juhtinud tandem Elmo Nüganen ja Raivo Põldmaa otsustasid oma ametit maha panna. Uueks linnateatri direktoriks valiti Mihkel Kübar ja uueks peanäitejuhiks sai Uku Uusberg. Ma tahaksin sinna kohale minna ja siis ikkagi hakata inimestega suhtlema kõvasti ja aru saada, mida siis nemad tahaksid teha. 2021 astuti samm lähemale ka Tallinna suurhaigla loomisele, mis ühendaks kaht praegust linna keskhaiglat. Novembris sõlmiti projekteerimisleping hanke võitnud Itaalia partneriga, mis tähendab, et suurhaigla projekteerimine saab alata. For us, it's one of the first project of this size, being the first one of its own typology in one new country. So actually, this will be really challenging because you don't have another example in Estonia of similar works done. Tallinna haigla on planeeritud praegusele Tühermaale Paevälja tänavate ümbruses Lasnamäe veerel. 520 miljonit eurot maksev haiglahoone peaks valmima 6 aasta pärast. Meil on valmisolek selleks olemas, sest Tallinna jaoks kindlasti on suur prioriteet. Aga samas ma olen kindel, et oleks õige ja õiglane, et ka riik eraldaks täiendavaid vahendeid selle projekti realiseerimiseks. Lasnamäel sai sel aastal valmis Tondiraba park, mis on Baltikumi suurim omataoliste seas. Tondiraba park laiub kokku 29 hektaril, jooksu- ja metsaradu ning jalgteid on kokku 10 kilomeetrit, lisaks veel 2,5 kilomeetrit jalgrattaradu. Park meelitab külastajaid ohtrate vabaaja veetmisvõimalustega, nagu erinevad mänguväljakud, välijõusaalid, grillimiskohad ja ekstreemspordialad. Mul oli siuke tunne, et ma oleks kuskil välismaal. Esiteks pole Eestis veel nii suurt betoonparki kuskil, 1600 ruutmeetrit ja ütleks, et väga-väga tore, väga hea ja emotsioonid on laes. Kõige selle keskel saab aga nautida metsikut rabaloodust. Looduslik osa moodustab lausa 85% pargi territooriumist. Niimoodi nagu integreeritult väga palju vaba-aja veetmise võimalusi ja samal ajal ka nagu seda looduskeskkonda koos nautida. Sellist nagu teist näidet Tallinnast ei ole. Valmis sai ka 2 aastat kestnud linnale kuuluva Salme kultuurikeskuse remont. Rekonstrueerimistööde käigus ehitati välja 2 uut Blackbox-saali, kus hetkel annab etendusi linnateater. Uuenenud harjutusruumid said endale ka huviringid, korda sai ka maja katus ning samuti hetkel linnateatri kasutuses oleva suure saali kõige olulisemaks uuenduseks on see, et lava asub nüüd publikule lähemal. Ja lisaks ka see tehniline võimekus, mis siia pandi, et mulle meeldib öelda, et see suur saal on nüüd meil üks paremini varustatumaid saale Tallinnas. See ei ole aga kõik, mis pealinnas sel aastal aset leidis. 25 aastat täitus ka A-kategooria Pimedate ööde filmifestivalil, mille toimumine on linna jaoks sedavõrd oluline, et Grand Prix ja publikupreemia on just linna poolt välja pandud. Pikad pühad ootavad ees ja kõik me oleme väikese puhkuse ära teeninud, ka perearstid. Mida aga teha siis, kui tervisemure tabab inimest just pühade ajal? Kuhu pöörduda ja kust abi otsida? Pühade ajal, mil perearstiabi ei ole kättesaadav, helistatakse perearsti nõuandeliinile keskmiselt 2 korda rohkem kui tavapäraselt. Tervisemured, mida neil päevil meedikutele telefonitsi kurdetakse, on tingitud peamiselt ülesöömisest või alkoholi liigtarbimisest. Samuti ka toidumürgitused, et kindlasti tuleks jälgida, et kui pidulauas on näiteks marineeritud seened, mis ei ole võib-olla teie enda tehtud või on kuskil kingituseks toodud, on ju. Et siis võib juhtuda, et seal võib olla ka kogemata sattunud mürgiseeni, et hoida siis aktiivse varud valmis kodus ja kindlasti siis helistada kas meile või mürgitusteabe telefonile. Igal aastavahetusel on ka helistajaid, peamiselt eakaid, kes on üksinda ja soovivad, et nõuandeliinil olev meedik nendega lihtsalt vestleks. Nendega koos telefoni teel uue aasta vastu võtaks ja kellele peale südaööd saaks ka head uut aastat soovida. Paraku on pühade ajal ja aastavahetusööl ka tavapärasest rohkem helistajaid, kes kannatavad perevägivalla käes. Perearsti nõuandeliinile on tulnud ka kõnesid, kus helistaja tellib enda koduaadressile pitsat. Tegu on USA's alguse saanud varjatud signaaliga, millega hädas olnud kutsub endale abi, kui ründaja viibib temaga samas ruumis. Ja ikka on igasuguseid asju tuleb ette, aga perearsti nõuandetelefonil on algusest saadik ka koostöö siis häirekeskusega, ehk siis meie meedik saab otse ühendada inimese päästekorraldajaga. Tallinna kiirabini jõuab pühade ajal ja aastavahetusel keskmiselt 30% rohkem väljakutseid kui tavapärasel ajal. Tegelikult ikkagi seotud enamasti sellise vägivallatraumaga, kuna just pühade ajal kõik emotsioonid on inimestel
intensiivsemad ja nii positiivsed kui negatiivsed emotsioonid kutsuvad esile sageli konflikte, ka suitsiidid sellel perioodil ei ole haruldased ja aastavahetuse ööl siis tõesti alkohol on enamasti kõikide traumade põhjustaja. Kui midagi juhtub, inimene on segaduses, ärevil ja võib-olla tarbinud ka alkoholi, siis kuhu pöörduda? Kas helistada perearsti nõuandeliinile, minna EMO-sse või kutsuda koheselt kiirabi? Kui ikkagi näed, et kaasinimene on viga saanud või keegi abi palub, et siis kindlasti tuleks sellest ka 112 teada anda ja küllap siis juba koha peal professionaalid selgitavad. Kui jutt nüüd käib kodus olevatest inimestest, kellel on siis üks või teine tervisehäda, kas palavik lapsel tõusnud või mingisugune seede küsimus, et siis tõesti mõistlikum on sellel pühade perioodil enne konsulteerida perearstiga või perearsti nõuandetelefoniga ja siis koos otsustada, kas on erakorraline haiglaravi vajalik või mitte. Pühade ajal ja aastavahetuse ööl on Tallinnas ööpäev läbi avatud ka 2 apteeki. Valveapteek Tõnismäel ja Südameapteek Lasnamäel Vikerlase tänaval. Kuid kõiki ravimeid, eriti just vähem levinud retseptiravimeid ei pruugi linna 2 apteegi varudes piisavalt olla. Kõige esimene asi, millele peaksid inimesed juba enne jõulupühade algust mõtlema, on see, et neil oleksid olemas kõik vajalikud retseptiravimid, sest kindel on see, et probleem on uue retsepti saamisega kindlasti ja ka apteegist ravimite kättesaamisega võib esineda mõningaid tülikusi. Muide, kes on praegu jõulukingituste jahil, siis ehk on ka silma jäänud, et apteegid reklaamivad enda kaupu kui häid kingitusi. Eesti Apteekrite Liidu peaproviisor ütleb, et kuigi eakatele erinevate mineraalide ja vitamiinide kinkimine on saanud isegi populaarseks, siis tema soovitab siiski midagi muud välja mõelda. Kui sellel inimesel on neid aineid tõesti vaja, siis see vajadus on kindlaks määratud juba kas analüüsidega ja siis on arst need asjad ka määranud, aga niisama viia on ikkagi pigem koormus kui kasu ja iga lisanduv selline annus tegelikult ei tee head. Et ikkagi vähem on parem, et see on kõikidel inimestel, üle elus on nagu põhimõte see, et kõiki asju on vähem parem kui rohkem, nii söögi ja eelkõige ka ravimite puhul. Küll aga iseendal võiks alati kodus olla palavikualandajaid ja jõulusöömingut teel varuda ehk ka seedimist soodustavaid preparaate. Vägijooki tarbides ei tasu unustada mõõdukust ja iga dringi vahel võiks juua ära ka klaasitäie vett. Värskes ajalehes Pealinn. Narkootikumide turul liikuvaid narkoaineid segatakse kokku nii rotimürgi, pesupulbri kui ka muu kodukeemiaga. Linnapea Mihhail Kõlvart ütleb lõppevale aastale tagasi vaadates, et uue rohepöörde sisu peab olema inimeste elukvaliteedi tõstmine, mitte pelgalt ideoloogia, kus toimuvad pealinna aastalõpu ilutulestikud, vanarahva jõulukombed. Vanasti tuli jõulude ajal süüa kuni 12 korda, et uuel aastal jätkuks piisavalt toitu. Mida võtta kaasa lõppevast aastast? Ettevõtja Indrek Neivelt tunnistab, et elektrihinna tohutu tõus rikkus lõppeva aasta. Laulja Hanna-Liina Võsa tahaks aidata Tallinnas rohkem kogukonna tunnet tekitada. Kõigest lähemalt homme ilmuvas ajalehes Pealinn. Kuhu minna Tallinnas eelolevate jõulupühade ajal ja ka vana aasta õhtul? Heroldi ringkäik on pühendatud aasta kõige kaunimale ajale, advendiajale Tallinna vanalinnas. Linnamuusikud mängisid tantsumuusikat, tantsiti ringtantse ja suur pidulik protsessioon, mida tulid paljud inimesed vaatama kui olulist etendust. Toodi see kuusk siia ja pandi üles. Tallinna Panoraam on tagasi ja jätkame saadet heade jõulusoovidega. Mida teie oma lähedastele jõuludeks soovite või millised on teie endi jõulusoovid? Tõenäoliselt soovime me kõik, et see keeruline pandeemia ükskordki lõppeks. Aastaring hakkab taas läbi saama. Paljudel meist on selja taga järsud muutused ja keerulised ajad. Minul ei tasu seda rääkida, mul on ainult üks kontsert see aasta veel või detsembri jooksul. Eelmine aasta oli 14 detsembris. Kõigil on olnud raske ja ma loodan väga, et järgmine aasta tuleb parem aasta, kergem aasta. 1000 korda, 1000 püsijad, kõige kiuste elus hoiab püha küll. Mina elan küll lootuses, et ühel ilusal päeval need jamad lõpevad otsa
ja me saame oma rahuliku eluga jälle edasi minna ja naeratada ja tunda ennast võimalikult hästi. Spordiinimesena minu soovid oleksid, et spordiobjektid oleksid lahti, et saaksid inimesed spordi teha, et noorte jaoks korraldaksid võistlusi nii Eestis kui rahvusvahelisel tasandil ja et üldiselt ma soovin, et sel raskel ajal, kui meil on varsti jõulud tulemas, et inimesed oleksid rohkem oma perega, lähedastega, et saaks oma plaanid paika panna järgmisesse aastasse ja siis teha nagu julgel samm edasi. Ja soovin jõulurõimu ja jõulurahu. Mis puudutab nüüd jõulude ja vana aasta lõppu pidustusi või pühasid, siis minul on küll kõige armsam on olla mitte mingitel suurtel koosviibimistel, vaid oma pere, laste ja lastelaste seltsis. Mis on teie soovid jõuludeks ja uueks aastaks? Ja maailma avatuks. Ja inimesed vaktsineerituks. Üksteise mõistmist. Rahulikult tuleb neid asju võtta ja vaadata, sellepärast, et kui keegi ongi teisel arvamusel, ei saa talle kohe ütelda, et sina peab mõtlema nii, nagu mina tahan. Et tuleb arvestada ikkagi teistega, meil on väga palju erinevate mõtlemistega ja kõigiga peab arvestama. Ma kardan, et inimesed on kuidagi õnnetud, kuidagi kinni ja kuidagi kahte leeri jagatud ja inimesed ei mõista üksteist hästi, kahjuks. Rõõmus tuleb olla, tuleb leida positiivset ümberringi ja armastada rohkem. Ma käin hästi palju jalutamas koera ja lastega. Kõige parem, mis ma sellest aastast kaasa võtan, on see, et kui me saime siis suve hakul esimesi kordi või ütleme terve suve jooksul siiski päris palju kordi jälle lavale pärast pooleaastast pausi, kus ei saanud mitte piukstugi teha, siis see oli hämmastav, kui soe oli igal pool publik. Sellised asjad annavad nii pika laengu, et kui praegu on jälle suhteliselt horisont on tume, esinemisi on vähe, siis need suvel saadud või suvest saadud tunded, need kannavad. Ma ei muretse üldse. Inimesed kipuvad seda ära unustama, et karmid ajad ei kesta igavesti ja karmid inimesed kestavad küll. Et ma arvan, et lihtsalt tuleb kuidagimoodi see hull aeg üle elada ja kohe on kevad. Näed, juba õues lähebki ilusamaks. Varsti ongi jõulud. Siis on meil võimalus aeg veidikeseks maha võtta ja jõulumeeleolu nautida. Tasub meelde tuletada, et pühade ajal on põhjust ka kodust välja tulla. Linnas toimub palju põnevat nii jõulude nädalavahetusel kui ka vana aasta õhtul. Omikroni tüvi levib juba Eesti-siseselt ja nakatumiskordaja on taas tõusnud. Samas sel nädalal otsustas valitsus aastavahetuse ööks kaotada kella 23 piirangu. Tunnid peale seda otsust teavitasid mitmed Tallinna ööklubid 31. õhtul toimuvatest aastavahetuse pidustustest. Seega, aastavahetuse tähistamine on seotud nüüd iga ühe isikliku vastutustundliku käitumise normiga. Mis on teie plaanid aastavahetuseks? Kassidega kodus olla? Kassidega kodus? Jaa, see on hea plaan, see on meie plaan. Meil on nunnud 2 kassi ja me kavatseme nendest hoolitseda. Meil on esimesed jõulud ka nagu omavahel koos ja koos kassidega, nii et on tore aastavahetus ka niimoodi öelda. Me oleme siuksed igavad selle aasta. Võib-olla ma olen lapselastega ja lasen oma lastel siis minna hullama või möllama ka natuke, aga aastavahetuseks puhata, lihtsalt puhata. Päris koju ka siiski aastavahetuseks jääma ei pea. Pealinnas toimub sel õhtul mitmeid üritusi ka turvalistes tingimustes, kuid veel enne. Ka jõulupühi võib veeta põnevate sündmuste saatel.
näiteks Vabaõhumuuseumi jõulukülas saab end kurssi viia sel õhtul meie esivanemate jõulukommetega. Muidugi toimub üle linna ka mitmeid advendikontserte, kus on valikus nii džässi kui ka kirikumuusikat. Ning muide, jõululaupäeval on avatud isegi Tallinna loomaaed, kus pidavad sel päeval kohal olema ka jõuluvanad. Tulles tagasi aga aastavahetusõhtu juurde, toimub pidustusi sel õhtul ka mitmetes pealinna nooblimates restoranides, kuid valdavalt on neis külastajate arv ülimalt piiratud ja koht tuleb ette broneerida. Meil on 80% välja müüdud piletit ja arvestame 120 inimesega. Et meie 900 ruudune pind võimaldab seda väga lahedalt. Meil on praktiliselt 6 ruutmeetrit ühe külalise kohta. Aastavahetus Glorias ühele inimesele algab 99 eurost. Seega, kes tahab aastavahetusel välja minna, veeta õhtut pidulikus seltskonnas ja seda ohutult, siis see on täiesti võimalik, aga võib kalliks maksma minna. No tasuta lõunaid ei ole ja tasuta juust on ainult hiirelõksus. Muidugi turvaline alternatiiv on võtta uus aasta vastu hoopiski õues ilutulestiku saatel. Linna uhkeim raketishow toimub Inglirannas, kus on piisavalt ruumi pealtvaatajate hajutamiseks ning vaatemängu taustaks jääb ka müstiline Läänemeri. See on kindlasti see mereäär annab talle sellist ilu ja peegeldust ja sära juurde. Ja tegemist on siis tõesti sellise, ei ole lihtsalt paugud, vaid siin on ikkagi lugu ja erinevad kujundid ja erinevad mustrid ja näiteks kas või ühe kujundi nimi on Eestimaa. Linna kõige kõrgem saluut lastakse aga õhku Tallinna teletornist. Väiksemaid ilutulestikke korraldatakse veel ka Kotka kaubanduskeskuse platsil, Tondilo pargis, Õismäe tiigiäärsel alal, Pardi tiigi ääres ja Stroomirannas. Omaalgatusliku ilutulestiku korraldamine ei ole soovituslik. Eriti võiksid seda silmas pidada Mustia elanikud, kelle kodud paiknevad Tallinna loomaia ligidal. Praegu on mul labrador, ta on õrn. Ta on nii hea ja õrn, et ta ei kujuta ette, et miks tehakse niisugust koledat häält, et see on tema jaoks maailma lõpp, ma arvan. Ja. Ma ei tea, meil on suht hullud kassid. Ma ei tea, nad kardavad rohkem, et nad ei saa süüa, kui et ilutulestikku. Selles mõttes, et nagu... Aga ise ei ole mingit plaani hakata seal ilutulestike pauka tegema? Ei, absoluutselt mitte. Nii aastavahetusel kui ka jõuluõhtul igatahes kodus istuma ei pea. Tallinnas toimub neil päevil hulga koordineeritud põnevaid tegevusi turvalistes tingimustes. Tallinna Panoraami selle aasta kõige viimase loo toob teieni Herold. Ja juttu tuleb sellest samast jõulukuusest siin, aga mitte ainult. Heroldil on varuks pikemgi ülevaade jõulukommetest läbi sajandite. Muinsustervitus. Heroldi jutud on jõudnud advendiaega jõuluturule. Me oleme jõudnud siia paraku hommikupoolsel ajal, mil karussellid, mis keerlevad, on veel täiesti tühjad ja nende müügipotkade uksed või aknad on küll avatud, aga nende taga ei ole inimeste tunglemist ja samuti ei ole siin nende lampide sära, mis õhtul hämaruses muudavad selle koha lausa muinasjutulisuks. Aga olgu kinnitatud, et nagu kogemus näitab, õhtupoolikul, kui papad-mammad on töölt vabad, tihtipeale tulevad nad siia oma lapsukestega, rääkimata siis ka muidugi vanaisadest, vanaemadest, nii et koht on menukas, aga loomulikult on see mastaap väiksem kui 2 aastat tagasi ja turiste on näpuotsaga lugeda, mõningaid ikka liigub ka. Me teame, et keskajal vastutasid kuuse toomise eest mustpeade vennad ning igal aastal määrati nende hulgast 4 meest, kes pidid pärast toomapäeva, see on 21. detsember, võtma mustpeade maja juures kuuse oma õlgadele ja tooma selle Raekoja platsi, kus juures linnamuusikud mängisid tantsumuusikat, tantsiti ringtantse ja suur pidulik protsessioon, mida tulid paljud inimesed vaatama kui olulist etendust
toodi see kuusk siia ja pandi üles. Kui me vaatame seda sõime, mis praegu muidugi ei ole säravalt valgustatud, siis me näeme, et tegelasi on siin õige palju. Sõimes on muidugi Kristuslapsukene, kõrval on Neitsi Maarja ema, Joosep kasuisa ning on tulnud ka kohale karjased koos oma loomakestega, kelle seas ei puudu isegi lambad. No see on kooskõlas piibli tekstiga Jeesus lapse sünnist, aga 3 tegelast viitavad siin hoopis hilisemale kuupäevale, 6. jaanuarile ehk 3 kuningapäevale. Ja need 3 kuningat, Baltasar, Kaspar ja Melchior, ongi siin tagaplaanil toomas Jeesus lapsele kulda, mürri ja viirukit, nagu me teame. Mõnel aastal me oleme näinud siin kõrgemaid kuuskesid, aga see on väga tihe ja ikkagi ilusa siluetiga, nii et seda on rõõm vaadata. Ja olgu öeldud, et lisaks lumele on siin okstel kuni 300 kuldset kuuli, nii et see on peaaegu nagu see Shishi firma poolt üle dekoreeritud superluksuskuusk. Kuusele lähedale jõudes selgub, et siin pole küljest mitte ainult kuulid, vaid ka roosid, nii nagu päris vanasti keskajal tehti. Ja mis on võib-olla uudis võrreldes keskajaga on see, et vaadake siia külge on riputatud pabereid, joonistuste ja piltide ja tekstidega. Osalt on need laste soovid jõuluvanale, osalt on aga lihtsalt tervitused. Jõuluvana on ka koroona hirmus, aga ta on siin välja pannud, näete, ühe punase postkasti ja uksel on kiri, et palun jätke oma jõulusoovid sellesse punase postkasti. See kehtib mitte ainult lastele, vaid ka täiskasvanutele. Selle jõuluturu puhul oli reklaamis teade, et pakutakse rohkem huvitavaid maiusi, mõnusat suhupistmist ja kui me nüüd nende müügiputkade juurde läheme, siis siin on ka tihtipeale kirjas, mida nimelt pakutakse, aga lausa minu selja taga on näha mitu auravat suurt panni, kust võiks saada midagi niisugust, mis nii kosutab kui ka soojendab. Rõõmustab ka see, et jõulumeeleolu on jõuluturest kaugemale viidud. Linnaisad ja emad on välja mõelnud selle, et väikeseid kuusekesi paigutada mitte ainult vanalinna tänavatele, vaid ka teedele, mis siit väljapoole viivad. Nii et see kõik on väga tore ja aitab tõsta meil toonust ja pidulikumalt tähistada nii Kristuse sünnipäeva kui ka järgnevat aastavahetust. Nagu te näete, karussell pole veel täit koormust saanud, aga mõned lapsukesed on juba leidnud siin endale parajad kohad. Ja armsad televaatajad, pangem siis kõrva taha, et Tallinnas on selline tore jõuluturg ning tulge ka ise kaema ja sellest osa saama, et tõsta oma toonust ning minna uude aastasse parema tuju ja häälestusega. Head sõbrad, suur rõõm oli teiega pühapäeva õhtuti kohtuda. Meie viimane saade saab aga nüüd läbi. Aitäh, et meiega olite. Kõike kaunist pühade ajal ning uute kohtumisteni!